Quel fardeau de reproches m'est ainsi adressé? Toujours tu me repousses, fils rare, rebelle, et ton devoir sacré s'éloigne loin de toi. Mon cœur n'est qu'un mot, et seulement ses génies. Tout autre soin m'ennuie, et votre voix m'importune. Encore ce langage, as-tu donc oublié l'ordre qui te va le public proclamer? Peuple, ce lieu s'élève en palais de César. Point d'aliments profanes, point d'offrande de pleurs. Que chacun au dépôt remette son présent, car le désordre naît d'un oubli négligent. Le spectacle est sacré, qu'aucun œil ne le vole. Nulle image furtive, nul écho qui s'envole. Seul, quand viendra la fin, vos acclamations seront libres alors d'orner nos visions. Voilà les mots enfin dignes de ta couronne. Gardez dans ton cœur et que l'empire résonne. Ainsi, recueillons-nous que l'art, dans sa justice, nous livre de racines un sombre Britannicus. Madame, retournez dans votre appartement. Alvin, il ne faut pas s'éloigner un moment. Je veux l'atteindre ici. Les chagrins qui nous causent vont que pour endasser tout le temps qui repousse. Tout ce que j'ai prié n'est que trop assuré contre Britannicus Néron s'est déclaré. Là, il se fait rêver, il veut se faire craindre. Britannicus le gère à lui. Chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Quoi? Vous inclinez en bas les gens qui respirent. Vous l'avez amené d'ici dans l'Empire. Vous qui avez donné César, l'heure de Métis. Tous les parle, madame. On voit vers avec lui, et vous dans son amour. Il me le doit à lui. Tous les généraux lui prescrivent ses pouvoirs. Mais tous les ingrats lui parlent contre moi. S'il est ingrat, madame. Ah! Toute sa conduite marque dans son devoir une âme trop instruite. Depuis 3 ans Empire, qu'a-t-il dit, qu'a-t-il fait? Il est promet à Rome en empereur parfait. Leur veut en paix. Non, non. Il se déguise en vain. Je lis sur son visage lumière triste et sauvage. Il met la bloguée qui l'a pris dans leur sang. La fierté de Néron qui puisa dans mon flanc. Toujours, la tyrannie a d'heureuses prémices. De Rome pendant, Caius fut le délice. Et sa forme montée se tourna en fureur. Les délices de Rome en devint l'horreur. Que m'importe après tout que Néron plus filé de longues vertus laisse un jour le modèle. Et j'ai mis dans sa main le timon de l'État. Le conduire au gré du peuple et du Sénat. Ah, que de la patrie soit s'il veut le père. Mais qu'il songe un peu plus qu'à réprimer sa mère. De quel nom, cependant, pouvons nous appeler? L'attend par que le jour vient de me révéler. Il sait, car leur amour ne peut être ignoré, que de Britannicus génie est adoré. Et ce même Néron, la vertu conduit, fait enlever génie au milieu de la nuit. Que veut-il? Les scènes, les amants qui l'inspirent, cherche-t-il seulement le plaisir de leur nuit? Ou plutôt, n'est-ce point que sa malignité punir sur eux l'appui que je leur ai prêté? Leur ami, madame? Arrête, cher ami. Je sais que chez moi seul avancer à leur rythme. Que du trône où la sainte a dû faire monter. Britannicus, moi c'est vite précipité. Par moi seul éloigné de l'hymen de ta vie. Le frère de génie abandonna la vie. Néron jouit de tout, et moi pour récompense. Il faut qu'entre eux et lui je tienne la balance. Afin que quelque jour, par une même loi, Britannicus les tienne entre mon fils et moi. Quel de sang, Je m'assure, emporte
L'homme gras, d'un faux respect qu'on l'aura sur un jour, s'il ne m'a pas repensé pour un bain brassé, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Depuis ce coup fatal, le pouvoir d'un rubis vers sa chute, à grands pas, chaque jour s'achevait. L'ombre, ça m'en reste. L'ampleur recrue, que le monde s'élègre, et la vie du bureau. Si de ce sens votre âme est prévenue, pourquoi ne brisez-vous le flot inutile? Venez avec César, vous êtes merci du moi. César ne me voit plus à mes sentiments. Je vois deux surveillants, ses maîtres et les miens, creuser l'un ou l'autre à tous nos entretiens. Mais je ne poursuivrai d'autant plus qu'il est. Sur des ordres, ami, il faut que je profite. J'entends du bruit, on ouvre, allons subitement lui demander raison de cet enlèvement. Je prononce et se peut les secrets de son âme. Et quoi? Déjà bureau sortent chez lui? Madame, au nom de l'empereur, j'allais vous informer la mort, qui d'abord a pu vous alarmer, mais qui n'est que l'effet d'une sage cause. Donc, César a voulu que vous soyez instruits. Qu'est-ce qu'il veut? Un ton, et maintenant je serai mieux. César, pour quelque temps, s'est soustrait à nous. Madame, mais c'est vrai que je retourne esprit. Non, je ne trouble point ces augustes secrets. Cependant, voulez-vous qu'avec moins de contraintes, l'un et l'autre une fois de parler en sans fin? Heureuse, pour le mensonge, un toujours trop de peur. Prétendez-vous longtemps me casser l'empereur? Ne l'ouvrai-je plus qu'à titre d'infortune? Ai-je donc quelle mission votre fortune pour mettre une barrière entre mon fils et moi? Ne nous vous laisser un moment sur sa foi. Voulais-je confier pour en faire un emprunt? Pour être sous son nom le maître de l'État? Certes, plus je médite, et moi je me figure que vous y comptez pour votre créature. Vous, dont j'ai pu laisser vue et l'ambition dans l'air obscur de quelques légions. Et moi, qui sur les trônes ai suivi mes ancêtres, moi, fille, femme, sœur et mère pour maître! Que prétendez-vous donc? Mais on n'est plus enfin, n'est-il maintenant qui règne? Jusqu'à quand voulez-vous que l'empereur vous craigne? Ne saurait-il rien voir qu'il emprunte le sien pour se conduire enfant? N'a-t-il pas ailleurs? Parmi tant de raisons, je n'ose me placer. Il est des vertus, je lui puis tracer. Je planche près de moi, combien sa confidence en un sujet lui doit laisser de distance. Je ne m'étais cherché dans cette occasion que d'excuser César qu'il se lasse. Mais puisque sans vouloir que je le choisisse, vous me rendez garant du reste de ça. Je répondrai, madame, avec la liberté d'un celui qui sait la parler la vérité. Vous m'avez de César confié la chose. Je l'avoue, et je dois m'en souvenir sans cesse. Mais vous avez fait serment de le trahir, d'en faire un empereur qui ne sait que m'aider. Oh, ce n'est plus à vous qu'il faut que j'en réponde. Ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. J'en dois compte, madame, à l'Empire romain, qui croit voir son salut ou sa perte en mort. De quoi vous plaignez-vous, madame? On vous révère, ainsi que par César, obligé par sa mère. L'empereur, il est vrai, ne vient plus chaque jour, mais arroguer l'empire et causer votre coup. Mais le doit-il, madame, et sa reconnaissance ne peut elle réclamer que dans sa dépendance. Toujours humble, toujours le militaire, nous s'y autorise, et c'est ça que de nom. Vous le direz chantant, Rome le chef. Rome, du règne de Néron comme sa liberté,
te semble, mère? Car donc que César continue à nous croire, pourvu que nos consignes ne toquent à cette loi, pourvu que dans le couple dont règne fondissant, qu'on soit de génie, et c'est là de puissant. Madame, Néron, suffit pour se conduire. Chauvet, son prétend dans l'honneur d'instruire. Sur César, ils sont doux, il n'a qu'à se faire. Pour bien faire, Néron n'a qu'à se ressembler. Si sur l'avenir nos hommes vous assurez, vous croyez que sans Néron va s'égarer. Mais vous, jusqu'ici content de votre ouvrage, venez de sa vertu nous rendre témoignage. Expliquez-nous, pourquoi devenir ravisseur Néron de Sylvanus fait enlever la sœur? Ne tient-il qu'à marquer dans cette ignominie le sang de mes aïeux qui brille dans le génie? De quoi l'accuse-t-il? Et par quel attentat devient-elle un injure criminel d'État? Et, qui sans son guet jusqu'alors élevé, n'aurait point vu Néron s'il ne leur nommait. Et qui même aurait mis au rang de ses bienfaits l'heureuse liberté de ne le voir jamais. Je n'ai aucun crime, mais jusqu'ici César ne l'a pas encore. Madame, aucun objet ne blesse ici ses yeux. Elle est dans un palais du clan de César. Vous savez que les trois qui montent avec elle peuvent de son être faire confiance. Que le sang de César ne se doit allier, qui a acquis de César le bien. Et vous-même, avouerez qu'il ne serait pas juste qu'on disposa sa nuit de la nièce de Luce. Je vous entends. Néron m'apprend par votre voix qu'en vain est-elle qu'il s'assure sur mon choix. En vain vous détournez ses yeux de sa misère. J'ai flatté son amour de l'hymen qu'il espère. Rome, de ma faveur est trop préoccupée. Il veut par cet affront qu'elle soit détrompée. Et que tout l'univers apprenne avec terreur à ne confondre plus mon fils et l'empereur. Toutefois, j'ose encore lui dire qu'il va à mon secours affermir son empire. Et garderait disant à la nécessité d'éprouver contre lui ma faible autorité. Il expose la sienne et que dans la balance, mon nom peut-être aura plus de poids qu'il ne pense. Quoi, madame? Toujours soupçonner son respect? Ne peut-il faire en pas qu'il ne vous soit suspect? L'empereur veut croire qu'il est parti de génie. Avec Britannicus veut croire qu'il réunit. Quoi? De vos ennemis devenez de l'appui. Vous trouvez un prétexte à vous plaindre de lui. Sur le moindre discours qu'on pourra vous redire, serez-vous toujours prête à partager l'empire? Vous comptez-vous sans cesse et vos embrassements. N'est-ce pas sans doute un éclaircissement? Quittez donc sans cesse la triste des choses, d'une mère facile avec de longues choses. Souffrez quelquefois d'heures sans le faire éclater. Et qui son oreille, lapide répit, notre Néron lui-même annonce marine? C'est de sa présence, il semble nous bannir. Concurrus à sa porte, ose me retenir! Madame, je vois bien qu'il est temps de me taire, et que ma liberté commence à vous déplaire. La douleur est injuste, et toutes les raisons qui ne la flattent point détruire ses soupçons. Voici Britannicus, je laissais ma place, je vous laisse écouter, et plein satisfaction. Prince, entourez-vous, que l'heure des roquets, parmi les ennemis à la vie vous chante. Que venez-vous chercher? Ce que je cherche? Ah, Dieu, tout ce que j'ai perdu maintenant est donc c'est nul.
Je ressens nos âges, mais plein d'ont déjà précédé mon venue. Si vous voulez m'entendre, suivez-moi chez Palace, où je vais vous attendre. La prendrai-je, Narcisse, et dois-je sur sa foi la prendre pour arbitre entre son fils et moi? Qu'en dis-tu? N'est-ce pas cette même Agrippine que mon père épousa jadis pour mari, et qui, si je t'en crois, a de ces derniers jours trop lents pour ses desseins, précipité le Non, cours? honte. Mais c'est comme pour vous, trajet, abandonner Junius et Aubagne. Junius ne vous chagrin, niez vos intérêts. C'est pas la rétention par de votre œuvre. Tandis qu'on vous verra d'une voix suppliante, se met sur la plainte et non pas la grande. Il ne faut pas en douter. Vous vous plaindrez toujours. Narcisse, tu sais si de la servitude je prétends faire pour une longue habitude. Tu sais si pour jamais de ma chute étonnée, je renonce à l'empire où j'étais destinée. Mais je suis seule encore. Les amis de mon père sont autant inconnus que grâce ma misère. Et ma jeunesse même écarte loin de moi tout ce qui dans le cœur me réserve leur foi. Que vois-je autour de moi? Que des amis vendus, qui sont tous pas les témoins d'institut, qui choisis par Néron pour se commerce infâme, trafiquent avec lui, secret de mon âme. Quoi que l'on soit, Narcisse, on me vend tous les jours. Il prévoit mes desseins, il entend mes discours. Toi, dans mon cœur, il sait ce qui se passe. Et ensemble, Narcisse, Il a ramassé le passe. C'est à vous de choisir des confidents discrets, Seigneur. Ne vous pas prodiguer vos secrets. tu dis vrai, Narcisse, mais cette défiance est toujours d'un grand cœur la dernière science. On le trouve longtemps, mais enfin, je te crois, ou plutôt je me veux de ne croire que toi. Mon père, je m'en souviens, ma sœur de donzelle, seul de ces affranchis, tu m'es toujours fidèle. Les yeux sur ma conduite, incessamment ouverts, m'ont sauvé jusqu'ici, si peur. Va donc voir, examine leurs yeux, observe leur discours, et surtout dans ce palais, remarque avec adresse, avec quel soin Néron fait garder la princesse. Sache si du péril ses beaux yeux sont remis, et si son entretien est encore permis. Cependant de Néron, je veux trouver la mère, chez Pallas comme toi, la franchie de mon père. Je vais la voir, l'écrire, la suivre, et si elle se peut, m'engager sur son nom plus loin qu'elle ne veut.
N'en doutez point, Horus. Malgré ces injustices, c'est ma mère, et je vous ignore ses caprices. Mais je ne prétends plus ignorer, ni souffrir le ministre insolent qui les ose. À l'as de ses conseils, empoisonne ma mère. Il séduit chaque jour Britannicus, mon frère. Il l'écoute tout seul et qui suivrait leur pas. Les trouverait peut-être assemblés chez Pallas. Honnêtement, de deux, il faut que je l'écarte. Pour la dernière fois, qu'ils s'éloignent, qu'ils partent, je le veux, je leur donne, et que la fin du jour ne leur trouve pas dans vous ou dans moi. Allez, cet ordre importe au salut de l'homme. Vous, Narcisse, approchez. Grâce au Dieu Seigneur, Julie Anton Romain nous assure aujourd'hui le reste des Romains. Vos ennemis déçus de nous, vains espérants, tous élèves sont allés chez Pallas, leur et leur impuissance. Mais où vois-je? Vous-même inquiet, étonné, plus que Britannicus paraissait consterné. Moi, ça, j'ai jamais su cette tristesse obscure. Ce sont vos regards errant à l'aventure. Que vous rire, la fortune vous veille à vos voeux. Narcisse, ça lève. Néron est amoureux. Vous? Oui, mais toute ma vie, j'aime, j'aime, j'idolâtre, j'aime. Vous l'aimez? Excité d'un désir de vie. Cette nuit, je l'ai vu arriver en ciel. Triste, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes qui brillaient au travers des flambeaux et des arbres. Mais sans ornement dans le sable apparu, d'une beauté qu'on vient d'arracher au ciel. Que veux-tu? Cette négligence. Ravi d'ici, mais j'ai voulu lui parler. Et ma voix s'est perdue. Qui m'oublie, saisi d'un long étau. Je l'ai laissé passer dans son appartement. J'ai passé dans le lit. C'est là que solide. De son image, en vain, j'ai voulu me distraire. Trop présente à mes yeux, je croyais lui parler. J'aimais jusqu'à ces pleurs que je faisais couler. Quelquefois, mais trop tard, je lui demandais grâce. J'employais les soupirs et même la menace. Voilà qu'on m'occupait de mon nouvel amour. Mes yeux, sans se fermer, ont attendu les jours. Mais je m'en fais une trop belle image. Remets ta part avec trop d'avantages. Narcisse, qu'en dis-tu? Crois Seigneur, crois-t-on qu'elle est si longtemps à se cacher à Néron? Tu le sais bien, Narcisse. Et soit que sa colère n'ait pas de malheur qui lui ravit son frère, soit que son cœur, jaloux d'une austère fierté, enviable sur sa naissante beauté, fidèle à sa douleur et dans l'ombre enfermée, elle se déroulait même à sa douleur. Et c'est cette vertu si nouvelle à la cour dont la persévérance irrite mon amour. Quoi, Narcisse? Tandis qu'il n'est point de Romain que mon amour n'honore et le rend du lui-même, qui décasse ses regards et ose se fier sur le cœur de César de le bien essayé. Seul, dans son palais, la modeste Julie, rien, le
Dis-moi, Britannicus l'aime-t-il? Quoi, c'est l'aime, Seigneur? Si jeune, se connaît-il d'un regard enchanté? Connaît-il le poisson? Seigneur, la mort toujours n'attend pas la leçon. Donc, de quoi il l'aime. Instruit par tant de charme, ses yeux sont déjà faits à l'usage de l'arme. À ses moindres désirs, et c'est sa volonté. Et peut-être déjà s'était persuadé. Que dis-tu? Sur son corps, il aurait quelque empire. Je le sais. Mais Seigneur, ce que je puis vous dire, je l'ai vu quelquefois s'arracher de cette vie. Le cœur plein d'amour qu'il cachait à vos yeux. Et allait voir Eugénie, la femme avec le temps. Tonton, plus malin qu'il aura su le faire. Narcisse, il doit plutôt souhaiter sa colère. Mais mon impunément ne sera pas jaloux. Vous? Et de quoi, Seigneur, vous inquiétez-vous? Je n'y ai plus de plaindre et partage ses peines. Elle avait plein de larmes comme les siennes. Mais aujourd'hui, Seigneur, que ces yeux des siens regardons de plus près l'éclat de vos grillets. Verrons autour de vous le croissant diadème inconnu dans ma foule et son âme lui-même. Comment est-ce que vous êtes? Et vous serez. Il vous arrête, Seigneur. Tout. Octavie, Agripine, Bruce, Sénèque, Romandière et 3 ans de vertu. Non que pour Octavie, un rêve de tendresse m'attache à son lit et blême sa jeunesse. Mes yeux, depuis longtemps fatigués de ses soins, rarement de ses pleurs, d'elle et de lui. Trop peu, si bientôt la bavarde d'un divorce nous soulageait d'un jeu qu'on m'impose par force. Le ciel, même on se ressemble la condamnée. C'est peu, depuis 4 ans, on nous l'a fortuné. Les dieux ne montrent point que sa vertu les touche. D'aucun gage, Narcisse, qui n'honore sa bouche. L'empire, vainement, de ma volonté. Que tardez-vous, Seigneur, à répudier? L'empire est votre cœur, Dieu qu'on a mon avis. Vous serez une justice contraire à mon désir. N'osez pas un divorce, ça serait mon plaisir. Et ne trouve-t-il pas l'implacable Ardipine? Mon amour inquiet déjà se l'imagine, qui m'amène au cœur et d'un œil enflammé atteste les cendres d'un œuf qu'elle a formé. Et pourtant, à mon cœur de Satan plus rude, me fait un long récit de mes ingratitudes. De quel fond se tenir ce fâcheux entretien? N'êtes-vous pas, Seigneur, votre maître, les Sion? Vous verrons toujours au tremble des statuaires. Vivez, allez pour vous, êtes trop allez pour elle. Croyez-vous, le Seigneur, vous ne la craignez pas? Éloigné de ses yeux, j'ordonne, je menace, je m'excite contre elle et tâche à la prendre. Mais je t'expose ici mon âme toute. Sitôt que mon malheur le ramène à sa vie, soit que je n'ose encore démentir le pouvoir de ses yeux que j'ai eu si longtemps maintenu. Soit que tant de bien fait, ma mémoire lui soumet en secret tout ce que je viens de dire. Mes enfants, mes efforts ne me servent de rien. Mon génie étonné tremble devant le sien. Et c'est pour m'affranchir de cette importance que je la prie partout, que même je l'offense, et que de temps en temps, je ris ses ennuis, afin qu'elle mérite autant que je la prie. Mais, je t'arrête. Retire-toi, Narcisse. Britannicus serait accusé d'artifice. Oh non, Britannicus l'abandonne dans ma foi. Par son ordre, Seigneur, je crois que je vous vois. Je m'informe ici de tout ce que le touche. Et vous ne vous serez instruit par ma bouche. Impatient surtout de revoir ses amours. Il attend de mes soins ce qu'il les secours. Chicos. Porte-lui cette douce nouvelle. Il a Seigneur, magnifique le grand Je refuse. Narcisse. Et tu peux
peut concevoir que je lui vends très cher le plaisir de la voir. C'est bon, vends-lui dans le stratagème. Dis-lui quand ça parle, on me trompe moi-même, qu'il a pas sans mon amour. Oh, la voici. Va, trouve ton maître et la mise. Vous vous trouvez échanger de visage. Lisez-vous la pensée qui maîtrise passage. Seigneur, je ne peux plus déguiser mon erreur. Je l'évoque ta vie et non pas leur erreur. Je le sais bien, madame. Elle n'est plus sans envie. Apprendre vos goûts pour leurs octaves. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, conseiller seul pour vous connaître Octavie et Désir. Et quel autre, Seigneur? Voulez-vous que j'implore? À qui démontrer-je un crime que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas. De grâce, apprenez-moi, Seigneur, mes attentats. Quoi? Et c'est donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence. Cette raison dont le ciel voulu vous obéir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? Leur précalise voudra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos chats? De cette gloire est-ce que jusqu'à ce jour m'avez-vous sans pitié reloué dans ma cour? On dit plus, vous souffrez sans en être offensé. Qu'il vous ose, madame, expliquer sa pensée, car je ne croirais pas que sans vous consulter, la sévère Julie ait voulu me taper, ni qu'elle ait consenti d'elle et d'être aimée, sans que j'en sois instruit que par la gloire. Je ne vous dirai pas, Seigneur, que ces soupirs m'ont donné quelquefois expliquer ses désirs. Il n'a pas détourné ses regards du fil, sans le reste du décret d'une illustre famille. Il m'aime, il obéit à l'empereur son père, et j'ose dire encore, à vous, à votre mère, vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses destins, madame, et Dieu les miens. Ne parlons plus ici de Claude et d'Arigny. Ce n'est pas par leur choix que je me détermine. C'est à moi seul, madame, à répondre de vous. Et je veux, de ma main, vous choisir à l'époux. Quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame. Vous? Je vous nommerai, madame, à votre nom, si j'en savais quelque autre, au-dessus de mes comptes. Oui, pour vous faire un choix, pour vous puissiez souscrire. J'ai parcouru des yeux la cour, Rome et l'Empire. Plus je cherchais madame, et plus je cherche encore. En quel nom je dois confier ce trésor? Plus je vois que César digne seul de vous plaire. On doit être lui seul leur roue dépositaire. Elle ne peut vous dignement confier commun à qui Rome a commis l'empire des humains. Les dits ont prononcé loin de leur contrée. C'est à vous de passer du côté de l'empire. En vain de ce présent, ils m'auraient honoré. Si votre cœur devait en être séparé, si tant de soins me sont adoucis par vos charmes, si tant dit que je donne aux alarmes, et je toujours la plainte et toujours ennuyée, je ne veux quelquefois respirer à vous. Qu'Octavie a avancé ne fasse point d'ombrage. Rome, aussi bien que moi, boudant son suffrage, répudie Octavie et me fait dénouer à lui-même que le ciel ne veut point avoir. Songez donc, madame, et baisez en vous ce choix digne des soins d'un prince qui vous aime. Digne de reposer trop longtemps, digne de lui à qui vous
pouvez-vous, Seigneur, souhaiter qu'une fille qui vit presque en naissant est entre sa famille, qui dans l'obscurité nourrissant sa douleur, s'est fait une vertu conforme à son malheur, pas subitement que cette nuit profonde, dans un rang qui expose aux yeux de tout le monde, dont je n'ai pu de l'en soutenir la clarté, et dont une autre enfant remplit la majesté? Je vous avais dit que je la répugne. Ayez moins de frayeur, ou moins de modestie. N'accusez pas ici, mon cher Davon. Je vous réponds de vous. Consentez sûrement. C'est de ses intérêts à prendre beaucoup de soin. Madame, elle a le tir de pas aller plus loin. Mais ne nous flattons point. Elle est sans le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Mais pour Britannicus, Il a su me toucher, Seigneur, mais je n'ai point prétendu me cacher. Cette sincérité sans doute est peu discrète, mais toujours de mon cœur, ma bouche elle interprète. Absent de la cour, je n'ai pas de pensée, Seigneur, comme l'acte phare fait plus m'exercer. J'aime Britannicus, je lui suis destiné, comme l'Empire devait suivre son hyménée. Mais ce même malheur qui l'en écartait, ses honneurs abolis, son palais déserté. La fille du cour que s'acheta bannie, son don de lien qui était génie. Tout ce que vous voyez conspire à vos désirs, ou si quelque chagrin vous interrompt la cause. Tout l'univers, soigneux de les entretenir, s'empresse à l'effacer de votre souvenir. Britannicus est seul, quelque ennui qui le presse. Il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse. Elle n'a pour tout plaisir, Seigneur, que quelques pleurs, et qui lui font quelquefois oublier ses malheurs. et ce sont ces plaisirs et ces pleurs que j'envie, que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je garde à ce poste un traitement plus dur. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Seigneur, vos vertus m'ont toujours rassuré. Je pouvais de ces lui défendre l'autre. Mais madame, je veux prévenir le danger où son ressentiment ne pourrait me cacher. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entende son arrêt de la bouche qu'il est. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous, sans qu'il ait aucun lieu de me croire jaloux. De son bannissement, prenez sur vous l'offense, et soit par vos discours, soit par votre silence, du moins par vos froideurs, faites-lui concevoir qu'il doit porter ailleurs ses vœux et son espoir. Moi, que je lui prononce un arrêt si sévère, ma bouche 1000 fois lui jura le contraire. Quand même jusque-là je pourrais le trahir, mes yeux le défendront, Seigneur, de m'obéir. Cachez près de ses nuits. Je vous verrai, madame. Enfermez votre amour dans le fond de votre âme. Vous n'aurez point pour moi de langage secret. J'entendrai des ricains que vous croyez louer, et sa perte sera infaillible salaire d'un geste ou d'un soupir, et jamais pour lui plaire. Hélas, si j'ose encore former quelques souhaits, Seigneur, permettez-moi de ne le voir jamais. Britannicus, Seigneur, demande la princesse l'approche. Qui vit, Ah, Seigneur, je vous laisse. Sa fortune dépend de vous, plus que de moi. Madame, en le voyant, Songez que je vous vois. cher Narcisse, pour au-devant de ton maître, dis-lui. Je suis perdue et je le vois paraître. Madame! Madame! Quel bonheur me rapproche de vous!
Chacun semble désir approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Honte de sa conduite elle-même. Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le lieu est d'une commune voie. Toujours, à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. Sans doute, la douleur vous dicte ce langage. Pour me surprendre, il faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Quoi? Pour vous confier la douleur qui m'accable. Et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimée, qui vous rend à vous-même à l'injure si contraire. Ah, mais vos regards sont appris à cette terre. Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes îles. Néron, vous plairait-il? Vous serais-je utile? Si je le croyais, en est-il, madame? Éclaircissez le trouble ou jetez mon âme. Parlez. Ne suis-je plus dans votre souvenir? Tirez-vous, Seigneur, l'empereur va venir. Ah, je me trompe. Madame, Non, Seigneur, je ne pourrai qu'un longtemps. Vous êtes obéi. Laissez couler du moi des larmes dont ces yeux ne seront pas témoins. Eh bien, demeurons, tu vois la violence, la cité, elle a paru juste dans son silence. Elle aime mon rival, je ne peux l'ignorer. Mais je mettrai ma joie à le désespérer. Je me fais de sa peine une image charmante et je le vais donner du cœur de son âme. Je la suis. Mon rival t'attend pour éclater. Par de nouveaux soupçons, va, cours le tourmenter. Et tandis qu'à mes yeux, on le pleure, on l'adore, fais-lui payer bien cher un bonheur qu'il ignore. La fortune t'appelle une seconde fois. Narcisse, voudrais-tu résister à sa voix? C'est bon, jusque vous êtes sourde, ma brave. Pour nous rendre heureux, perdons les misérables. Pallas obéira, Seigneur. Et de quel œil ma mère a-t-elle vu confondre ce meurtre? Ne doutez point, Seigneur, que ce trou de la frappe,
Moi, je viens de s'atteler à ces chats. À d'inutile qu'ils puissent s'arrêter. Moi, de quelques dessins, la croyez-vous capable? Agripine, est toujours redoutable. Oh, et tous vos soldats révèrent ses ailes. Elle sait son pouvoir. Vous savez son courage. Et ce qui m'en a fait de tête en montage, c'est que vous appuyez vous-même son pouvoir et que vous lui donnez des soins pour lui. Moi, Horus, C'est un autre seigneur qui veut poser. je vous en prie. Horus, le mal est sans remède. Mon cœur s'en est plus dit que vous l'ignorez. Il faut que je m'enfante. Vous vous le figurez, Seigneur, et satisfait de quelle résistance vous redoutez au plus faible dans sa puissance. Si nous sommes de voir votre cœur avec venez nous pensons donc à vous. Si vos premiers ans de consulter la loi, si vous daignez, Seigneur, rappelez la mémoire des vertus d'Octavie, indignes de ce prix, et de son chasteau vainqueur de vous-même. Croyez, quelques mots qui semblent vous charmer, comme des pensées, si l'homme vous aime. Je vous croirai, Horus, lorsque, dans les alarmes, il faudra soutenir la gloire de nos armes. Ou lorsque, plus tranquille, assis dans le sein, il faudra décider du destin de la vie. Je m'en reposerai sur votre expérience. Mais, croyez-moi, l'amour est une autre science. Horus, et je ferai quelques difficultés d'abaisser justement votre sévérité. Adieu. Je souffre trop éloigné de Julie. Enfant féroce, les ronds des coups sont génies. Cette férocité que tu croyais fléchir, de tes faibles liens est prête à s'enfoncer. Oh, quel excès! Peut-être elle va se répondre. Oh, dire! Oh, ce malheur! Quel conseil dois-je prendre? Mais quoi? Si d'arriver et si dans la tendresse, je pourrais. La voici, mon bonheur de l'adresse. Eh bien, je me trompais, Horus, dans mes soupçons. Et vous, vous signalez Martilius le son. Mais c'est pas l'instant, peut-être, et d'avoir le pire et le même votre maître. Que dis-je? Passons-le pour une rivale. On a franchi les rangs de la foire conjugale. Digne emploi d'un ministre, ennemi des flatteurs, choisi pour mettre un frein à ses gélateurs. De le flatter lui-même et nourrir dans son âme le mépris de sa mère et l'oubli de sa femme. Madame, jusqu'ici c'est trop pour m'accuser. L'empereur n'a rien fait comme il puisse excuser. D'un but de Gapalas, un exil nécessaire. Son orgueil de longtemps exigeait sa vie. Et l'empereur ne fait qu'accomplir à nous ce que toute la cour demandait en ce moment. Le reste est un malheur qui n'est pas sans ressources. C'est l'arbre d'habit pour le tarir les sources. Mais, quel est votre transport? Arrangement de lui. Vous lui pourrez le dos ramasser. Les cris, les menaces le rendront plus farouche. L'on s'efforce en vain de me fermer la bouche. Je vois mon silence irrite vos dedans. C'est trop respecter l'ouvrage de mes mains. Le fils de Claudius commence à ressentir un crime dont je ne te laisse seul repentir. J'irai, lors de tes points, le montrer à l'armée, plaindre aux yeux des soldats son enfance opprimée, leur faire à mon exemple expier leur horreur. On verra d'un côté le fils d'un empereur,
demandant la foi assurée à sa famille. Et déjà Armanicus son entendra la fille. Vous le croyez pour moi. Je veux qu'on soit assis. Sera le chemin pas où je l'ai conduit. Pour rendre sa puissance et la vôtre odieuse, j'avouerai les rumeurs les plus injurieuses. Je confesserai tout. Et si assassinat, poison même. Madame, ils ne vous croiront pas. Ils sauront récuser notre juste protégé. Donc tellement irrités qu'ils s'accusent de nous. Pour moi, qui est le premier second de ça, qui vit même je leur mère en tout ça. Je ne me réponds pas que c'est celle sincère. Madame, c'est ton fils qui succède à son père. Au nom de ton Nero, Claudius Construction, de son fils et du vôtre, a confondu les deux. Trop l'a pu choisir. Certains de vos noms, sa puissance est établie. Parfois même aujourd'hui, et peut-être à peine. Et si il m'écoute encore, madame, ça vaut. Nous en fera bientôt perdre la volonté. J'ai commencé. Je vais poursuivre mon ouvrage. Madame, nos ennemis communs ne sont pas invincibles, madame. Nos malheurs trouvent des cœurs sensibles. Vos amis et les miens jusqu'alors si secrets, tandis que nous perdions le temps en vains regrets. Animés du courroux qui allume l'injustice, viennent de confier l'heure de l'heure à Narcisse. Néron n'est pas encore tranquille, possesseur, de l'ingrate qu'il aime au mépris de ma sœur. Si vous êtes toujours sensible à son injure, on peut dans son devoir ramener le parjure. La moitié du Sénat s'intéresse pour nous. Prince, que dites-vous? Je vois bien que ces discours vous blessent. Et que votre bourreau tremblant, irrésolu, et craint déjà d'obtenir tout ce qu'il a voulu. Non, vous avez trop bien établi ma disgrâce. D'aucun ami pour moi ne redoutait l'audace. Il ne m'en reste plus, et vos soins trop prudents les ont tous écartés ou séquidés longtemps. Seigneur, à vos soupçons, moi de créance. Votre salut dépend de votre intelligence. Je promis, il suffit. Malgré vos ennemis, je ne réponds rien de ce que j'ai promis. Le coupable est Néron, fit encore en colère. Tôt ou tard, il faudra qu'il entende sa mère. J'essayerai tour à tour la force et la douceur. Moi-même avec moi conduisant votre sœur. Je risque partout la crainte et ses amis. Ranger tous les cœurs du parti de celle-là. Adieu, j'assurerai mes comptes de part. Si vous m'en croyez, évitez ces trucs. M'as-tu pamphloté d'une fausse espérance? Puis-je sur ton récit pour de quelque assurance, Oui, Narcisse? Seigneur. Mais ce n'est pas en ces livres que vous développez ces mystères, moi aussi. Sortons. J'attendais-vous. Ce que j'entends, Narcisse. Expliquez-vous. Après tous mes discours, vous la croyez vilaine? Non, je le crois, Narcisse. Ingrat, criminel, digne de mon bourreau. Mais je sens malgré moi que je ne le crois pas autant que je le dois. Dans ses égarements, mon cœur opiniâtre lui prête des raisons, l'excuse, l'idolâtre. Je voudrais vaincre enfin mon incrédulité. Je la voudrais haïr avec tranquillité. Et qui croit qu'un cœur si grand en apparence, d'une invité pour l'ami de l'enfance, renonce à tant de gloire dès le premier jour, trame une perfidie inoubliable. Qui sait si la crainte de l'eau retraite? Non point de l'honneur mettre à la fête. Trop heureux que ces yeux nous puissent cacher. Peut-être un feuillet pour se faire chercher. Pour expédier par la douleur pénible de vaincre une fierté jusqu'à l'heure impossible. Je ne puis donc voir
sans patience, vous ferez repentir de votre défiance. Mais Néron vous menace en se pressant en danger. Seigneur, j'ai d'autres soins que de vous affliger. Allez, rassurez-vous et cessez de vous plaindre. Néron nous écoutait et m'ordonnait de faire. Témoin de tout notre entretien, au visage sévère, examinez le mien. Prêt à faire sur vous éclater la vengeance, tant que je suis confident de notre intelligence. Néron, nous écoutez, madame. Oh, mais hélas, vous aussi aurez pu peindre et ne m'aviez pas. Il pouvait dormir à l'auteur de cet outrage. L'amour est diminué. Vous n'avez qu'un langage. Quel trouble! Ah, regarde, pouvait me préserver. Il fallait me taire et vous sauver. Combien de fois, hélas, puisqu'il faut que le dire, mon cœur de son désordre allait-il vous instruire? De combien de soupirs interrompant le cours, ai-je évité vos yeux que je cherchais toujours? Quel tourment de se taire en voyant ce qu'on aime, de l'entendre gémir, de l'affliger soi-même. Lorsque on regarde, on peut le consoler. Mais quel pleurs ce regard aurait-il fait couler? Sans cesse, il me semblait que Néron, en colère, me venait reprocher trop de soins de vous plaire. Je craignais mon amour, vainement renfermé. Enfant, j'aurais voulu n'avoir jamais aimé. Hélas, pour son bonheur, Seigneur, et pour le nôtre, il n'est que transcrit de mon cœur et du vôtre. Allez encore un peu, cachez-vous à ses yeux. Mon cœur, plus à loisir, vous est blessé à pied. De mille autres secrets, j'aurais compte à vous rendre. Donc voilà que trop. C'est trop faire intense, madame. Mon bonheur, mon crime, vos bontés. Savez-vous pour moi de ce que vous quittez? Quand aurais-je à vos pieds? Est-ce qu'il se reproche? Que faites-vous? Hélas, votre rival s'approche. Prince, continuez d'être transport si charmant. Je conçois vos par cette leçon. Madame, à vos jours, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Celui le favorise, et je vous y retiens, pour lui faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie, partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces livres où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre qu'il vous avertisse, qu'il faut qu'on vous respecte et que l'on vous obéisse. Ils ne nous ont pas vu l'un et l'autre élevés. Moi pour vous obéir et vous pour me braver. Et ne s'attendez pas lorsqu'ils nous firent naître. Quel jour d'amitié vous dit par leur maître. Ainsi, par le destin, nos vies sont traversées. J'obéissais à lui, et vous obéissez. Si vous n'avez à vous laisser conduire, vous êtes jeune et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'empire à la fois. Rome. Oh. Mettez le nombre de vos droits, de ce qu'il y a de cruel, l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce. Rome ne porte point ses regards curieux, jusque dans des secrets que tu caches à tes yeux. Imitez son respect. C'est ce que l'on pense. Exultez, du moins, imitez son silence. Ainsi, Néron commence à ne se plus forcer. Mais vos discours commencent à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Vous, malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais ma génie. De tels sentiments ne mériteront pas cet applaudissement. Du moins, si je le sais, le secret de lui plaire, je sais l'arbre pionnier un rival de la reine. Pour moi, quelques périls qui me puissent accabler, sa seule inimitié pour me faire trembler. Souhaitez, c'est tout ce que je vous puis dire.
C'est moi et puis ses discours. Je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche. Elle ne me cache point pour lui faire de la bouche. Je vous en prie. Eh bien, pour eux, Que faites-vous? C'est votre frère. Là, c'est un amour jaloux. Seigneur, mais il m'a exécuté sa vie. Son bonheur peut-il exciter votre envie? Souffrez de vos cœurs, rapprochons les liens. Je me cache à vos yeux et me dérobe au ciel. Ma fuite arrêta vos discours fatals. Seigneur, j'aurais rempli le nombre de vestales. L'autre, madame, est étrange et subite. Dans son appartement, Rose, on l'a Jardin Britannicus dans celui de sa sœur. c'est ainsi que Néron s'est disputé en cœur. Hans, sans vérité, c'est donc à cet orage. Pour eux, Horace sont tardés davantage. Ainsi, l'homme sont que nous. Je connais la main qui les a rassemblés. Harry ne s'est présenté à nous, ne s'est dans ses discours si longtemps étendus, que pour faire durer ce ressort de nous. Qu'on sache si ma mère est encore en série. Pour eux, dans ce palais, je veux qu'on la revienne. Quoi, Seigneur? Sans nourrir! Oui, oui, Arrêtez! J'ignore quel projet Bruce vous menez. Mais depuis quelques jours, tout ce que je désire trouve en vous un sincère prêt à me contredire. Répondez-moi, vous dis-je, oui, sur votre refus. D'autres me répondront aidés et de Bruce. 지금부터 10분간 인터미션 시간입니다. 관객 여러분들께서는 3시 30분까지 자리에 착석해 주시길 바랍니다.